Apostle mi kaku kilek thena kedo lakhe. Apostle mi Luke atsa kivi ye kaku lakhe lan kok pha kin sha kiu. Ena tie kin jo Luke na Theophilus ipkiu la ye kiu ke. Theophilus ye Rome kijemi ena alho sikam sam lakhe ke. Luke no palau Jisu Kristo pun kiu lono thive na khile thive bzu kung alo ve kiu ghili ena Christian khoye kishi ko la kina tipo ghili ye ke. Apostle mi kabu kimji ye atsa kiviu tamo na klau ve ena thuo ve ipi pula ne. Ake do lakhe kimji ye ning ye atsa kiviu thopim kho ke. Thopimi ipi akiu ye ning no Jisu ghili aki fishi thive no kitam vilo pa ghili pilma sa kiu tsa pia ne. Ajo lakhe lana pung tolo Luke no Theophilus lau apostle mi kaku ya kiu kimji ena ampiu Jisu khile thive no atsa lo lhobde ayek lo ngwa ake dolo tim akhe pung tolo lau ipi pi bzu amchi pu kumla kok to mumla na alho kaka phu ghili pe sa sheshu. Ena khopum kho lo chu shono panong shikum tok the tsa kiu. Ena po alho no agung kim the pu kilo John na azlo no baptist kiu kolo kumono küplüm ko kümtsa agung lono baptist in kiu tsa pitsai. Tipau kikhiye, ampiu Jisu yam tsümshena khithe khive na khile thuve, ena ti thiu, paye aighi polo, tim golo ye khoi ke, chu sho kha che no kung alo we pi ning no, ning no thopishi tsa ne. Ajo tsolo no tsini, akhopem khono kümsi kiu ye, ampiu Jisu ye panang no khe khulo sha che kiu, Messiah hu iriva ke ke, atsa le na do tipau lono Rome yek pe the khive no, Israel lo alho kaka pukha ga kau David ngo Solomon no ko yek pe golau no, sachile sangvena kaka shi kümsüve no pavile njuke. Kema ampiu Jisu no panong khochile kiu ye, alho yek pe igne kta kiu ye nong no kümsa kiu wala kumono, agung kimthe no timlu thla ki kilo ngoven kiu po tsa pes pitse. Yang na ajo ta chelo, ishi pe. Ikemo kugo, agung kimthe nong shoi kugon keno. Nong na kai thul nani, eno nong ye Jerusalem, Judea khakum tsilo, Samaria lo, eno ayek shek chik tolo, iu thopim ko shinani, ishi pe. Ayek shek chik tolo, ipkiu ye, tim küküm sila yono kshok tsupoi. Kema ampiu Jisu no pe akiu ye, agung kimthe khuno shoi kugon keno, panong ye alho kai thulve nani, eno khuno na alho kai thulve keno, panong ye ayek shek chik tolo no Jisu thopim ko shinani pe. Ikehu, akhopem kono atsa kiviu pe sa ye khakcho po lo piklau ve. Ena India lo ghi ghi, ena ampiok sho thiu no ning alo ghi, American Baptist Missionary mkho ve cheu no, atsa kiviu khasis ke, ajo toklo no che khakhe. Jisu ye akhopem ko nekte lo no kung alo ve, ena akhopem ko ye aveu zi ga ni thisi kumono, panau ve, panau ve kiu kdau kung jo ai. Ike lo kung um kini ghi no Jisu ye kung alo ve ai, ena panau ve kiu tholo no akini de na nge pi panong mlo shikum to tsai. Ajo 12 no 14, Jisu kung alo ve ke thiu, apostle mkho ye tamo no inkho no kposha che pe. Küplüm kono kposha na akin shikiu lo agung kimthe kumla hu thu cheni, ena pu kiu kumla lo pe khol chene. Khan lo ning lo the mkho ye, kposhin kiu, moma kholo in kiu la zkin shimo ve chene. Kemu ning kümtsü kposha na alo shekhe, akin shi, atsa kiviu piklan kiu la alo kümsü sha masai. Ajo 15, küplüm ya khenam kuk tolo kposha akilo Peter no Judas kithi ghili pitsü. Matthew atsa kiviu kiklo Judas ye palkhi pa tsakip thive. Ikemele Luke no pe akiu ye Judas ye aktsina khoshi kikina pa phimpi ve pho, kikna le asho ve le pe ve pe. Bible phukthom no pikiu ye, Matthew no Judas ye kish thive keno pitsani, ena apostle mkakulo Luke no, tsakhive pithive ke thiu, Judas khumu ye kish ve keno pitsani shipe. Ike taghi Peter no pitsa kiu ye, agung kimthe ve cho kha ghi khau David no pikhepa kiu Judas kakhlo shik puve pi pitsani, hiye ning no leshe kakulo no ithulani. Ajo 25 lo, Judas thela apostle 12 kupuven kiu reu no, kishen kiu shikela Matthias ena Barsabas pama je shipheloi. Ikelo panong no akin shibza sa kikela Matthias soi khibel ke, ipo kiklo no pakshe sulve. Jisu khopem 12 kishel kiu ye ajo ajo kulok lakhe ke. Kem Judas no thechu shive no palkhi pa khulve no, pa thel lo ktam kishe sulve kiu lo ve cheu no, ning kitsa ning shika kiu ye. Airi polo ning na ajo ajo kivi lakhle ka namo, ning no thaptsa na alhom thave, amksho shimo ve alho pishkhe ve aye nilkin khuk she khalo ye, ajo ajo sapu shive na ena ktaim no, angwa ga lakhin ne ka kiu lo pan ne ka ve na ne pi ning kitsa ne. Ake do lakhi polo thime kin ning Christian kono kümsüja che kiu ithulani. Lakhi no, alkhi apthive kiu ya mizlo ve na nke sha. Ning kikhiye alho la ne. Pano ning tsei ena pano lve chene. Muse ya zalo, no ye tim khikeu lo ipa kiu ye tim kita mi khikeu khik mopu nilkin phimpi po ghi sakhan ke. Bible lo jike lo alkhi apthive ki mom suicide shive kiu tim tsini thulani. Pano tsin kümtsa alhom thakem kumoi. Kem panong ye pthaptsa na alho hepdeve kemi, ena panong kithi ghi ajo ajo ksa shi thive ke. Bible lo alkhi apthive kemi ye khamlai ki ye pepa ki ye thumlai. Ikemu akhul ve kiu ye alho ye za hepdeve akiu ke. Tighengu no khamla ipi pikbesi ighi akeu ye achip shaghinani ipi pilo ani. Akiniu no asakhi keu ye achip kisha. Bible lo Alhou no azasü keu kikhi lono momu timi no panongu lono asakhi keu hile hile ani. Ikemu kiu gholono asakhi cheni keno tipau ye mütsümshe ithumlai. Ikemu hiye au yezhi keu gholo qo kumo ke. Zakiniu 18 ajo 6 lono 12 lo, sakhsal shikeu, mütsükeu, zülve kepu ghapekeu, ajo ghape ithakeu, hipaqo kümtsü Alhou mtha kemu ghusheghile no Alhou no mthi cheni shipe. Lhothemqo, Alhou shou pukhibelo. Palo lajupa anke, alkhi akhilve keu, eno Alhou mtha kemu lono sakhsal jel shikeu, momu joji ghape ithapüzü kütami shi küzüve no ghive keu vecho, akhi shipsave keu ye, Alhou pulo kumoe. Apostle mi akedo lakhi lono ithulu akeu toi, atsa kiviu thopishini keu kümla pulo ningu kümtsü kulpe püani. Jisü Khristo tsa kiviu thopishi masa keu kümla ye, pastor momu missionary mqo kümla likhi kumoi, kemu Christian mqo kümtsü kümla pke, ningu kümtsü Jisü Khristo thopimi kivimi shinolo.